Mensang mau, mensang kaselelia. Para mawisan Cincinnati, Ohio. Kalangan kiyang god mensang wet kakpel brother live. Sengakan maur mepil mimi atra. Engkakila kasapol manggodar mas koros. Kela elo komat. Jesus is for us. Jesus a child. Kitail sapol manggod. God a child kaun. Kalangan kiyang kauno. Sagasan maur. Makapante pa child kan. Pepereno pepol. Megatum pulre mo pulre. Pwede sapol malimbak. Well, mensang mau. Kalanganin kumailakan me kajin. Udi. Don life wet. Kamangi. Masanin don pe. Tau ya patapatak. Tau ya kalakalok. Tau ya kosokosoya. Rongomawan Jesus Christ. So kamelele manso koros chagan watak masanang god. Kia tam mong yongan. Man rongasang god. Kaunokan deposit. Kaunokan panawi kitay. Kaunokan pwil. Sapol mamasanin limbak. Kaunokan kaya kaloke. Kaskuli. Irailakan me. Epakong. Okay, pakong komo ye pakong ya. Janane po na sa kaya tam maur. Po sapol mamasanin kapong. Sapol mamasanin kaskul karos. Magcha lady. And out there na nachamoren. Kasaleyang kitay god. And kakaira tako parang god na natay more. So anyway, bang watakong kitay Madu isu isak lemau lel ria isak motra. Madu isu isak lemau lel ria isak masani. Kumail kalakay kumail wisan sa ukoplika makan. Megambaradong kumail na momensi alalarail raudan rasang kedian walkan. Kumail ban asagan rail arwiwiya. Bada kumay kaktulungasang one wine ni tip chakatak, dekongit ni tuka leles, tuka mau ken wa mau, a tuka sakanakan ken waswet. Tuka mau sodra ken kak uyaswet, o tuka sakanakan sodra kak wa mau. Tuka pot me sodra ken wa mau, ken baliti o lakdaki tiang nang siniyay. Aro kumayban kinasagi sa ukoplika makan mumanarwiwiyakan. Okay? So, men watong kitail ma kaparapar keme. Isu je katkatik mauri naman. Pingkos watawatak chitame masanan god masani. Kasambalapan Ata maurin solang, at maurin solangan miya wa. Wa makasalita character. Wa makasalita Jesus Christ. Okay, bagi ko parapor kami. At actions, at wiwiyakan. At choice, at pilipilikan. At character to the is kitail. May banda, ko Jackie. Jackie, kay de ka to makomi. Ente may banda ko alsinar. Ngi kaidek ato me alsinar. Ato ad. Mauro magchabana sa oki yisi. Imabuk saraw mamasani. Okay, so agile action, agile wiwiyakan, agile choices, agile pilipil, agile character, te iske child. Imagasaleda. Wan mauro. Imagasaleda. Tamawiye. Iske child. Okay, iske child kahit ko to child. Iske child ye atay more. Ime wasakos ko so yaki. Wa. Anda. Sodra wa. Enda may kaktulungasang wine. Ni deep chakatrak. Te kongit ni tuka leles. Okay? Chay men po may miyasangan masa na checking ko saya. Chaiken masani te PATOHWAN. Ta ut kakwa mai. Okay, gong it kakwa sai. Porque tame wa trail. Ta iske trail me bangkai bridi.
tama wa child arma cheka koso yak ni chai seriape gimangoy somprap pombe pona sa mga somprap yo na seryo ban somprap physical mo wa chaiken takop chang nan willy te baba duwe jam baba to duwe jam no okay likewise duwe ata masanang god apo sa iran mo sa mama saniya mo man japan kilang teosa sa ukoplikam are puegi chai ko ya masanang god so telikam lale po masanang god Tabanut kitong Kitail aramas. Imaga sambala chay moren kiyawak. A chay morpan kiyawak po masa ng god laba batangi esong atroyo po masa ng god. Aptame chaban irong kima atra mor kairtasang nan likam te sokoplikam ito ita patapatangi yu mamor kriyaw. Okay? Patapatangi me mele lip me pit ko porang god. Apatrawi wuyakan kasaleta. Magkaitang god magkakaon. Ari iwan mo. Given that in the Matulumao walu. Ako saya met pai. Iralakan me. Nang kapit mga kalikid. Okay? Blessed are those who have good heart. Ayan. And the met pai. Menang kapit mga kalikid kan. Orabanu dial God. Blessed are those who are pure heart, for they will see God. Ma one pure heart, ma one mong yung makalakal magchaw yung memorki me yes lalatal chay bangkilang God. Okay? Kapuretong ni tami what ako? Malakan map chokat tayo yung what nan Matu isu isak lemau lel ria isak modomotra abo ya men kakela ka kamu yung ngoy kasawiya tamor po chaka ipsapal ja kamele lang SARAWI chaka melele poson Jesus Christ katki yang gajang enek jakolula wuliya kap memorin saulang apa kejamde Pagjaga kadiki sa ukoblikam. Okay, kaya sa ukoblikam may patapatak likam. Ap mesoja morki masanang godro. Apo yung patapatak. Okay, bilkat sa uluk sa ukoblikam. Aramas piginin tatong niya sa ukoblikam. Kaunodro ngoy masay mor. Okay, sa ukoblikam tuwe kitra. Just morki. Tamang nganan god mang kay buya din nanatay mor. Magchaw yung memorki. Agdapat-batangke me melel. Jaw yung memorki. So just so koplikam. Okay? Magarada. Ako sombal dolul pa ikos kusuya chaka kipsapal. Chaka kuya patapatak sili. Apa armas pan gadete. Armas pan kon, armas pan nasa. Isa aramas me minan masa ng god. Aramas me sudah ipsapal ras sudah kakasawi raban stuwewegi raba kayo ras stuwewegi masa ng god karya ras kakasawi po isma taison sawasi ngin SARAWI asa mangin SARAWI milala chel chega kosa tama kosang rengod o tama kaitek okay ngin SARAWI masa ni yang kecil merurkan mepit god ari damin kita pangkasawi ki so go blikam dikcakak bliping kasawi atamor kayo Pagkajate mipan ang yangan god. Kasawi at moran sa koros. Naman punot ko kasawi zilila. Kasawi at mor. Magchamamor kita chapatangi. Okay? Ngayon patangi tight so offering. Ipatangi isang gisiw patangi mayroong. So malilan sa isang gisiw. Daan sa miyalit muni. Ay chukak mayroong. Ay chukak isang gisiw chukak mayroong. Ngipin nganan god chakan. Kataman kaniya tay patangi. Karata ko sampal. Bildo ito makape. Chapatapatangi mak. Are, kosa ng SARAWI. At wana chapatako anano os. Anano os. Anano po itarecha. Pumakchapatangi po melel chay watakata. At chay sukak maurki. Chay yang eratiki sa ukoplikam. Puso ito wa.
Sutrawa. Aramas chikan me pigilang kachay machel. Patangi submit abek. Paikiyang leader apete. Wow de limba. Ayat gestugelang baik de gestugelang wow de limba. Emir ni sa obligam. Okay, so obligam on kachay so lang. Imigos ko sa yaki. Pagchay ka ki didi buin chiko. Lamalam chiko. Okay, Muslim so kalong kan me jaikin kilele dier me reso ko obligam reminani oposan. Jaikak chabil so obligam nampong child. Sania child. Patang kita me melel. Apa chay mor. What I wuyakan. What I style in me more. Esodra inline esodra kai buidi. Wah. Nan wata pas ko saya. Mapan sodra wah. Aban balidi. O isila. Lakadakla. Chakang balidi o lakdakla. Chaban men. Mamor ke mor. Makai buidi wah. Babang kalinganala kaunopin sambawad. Emasani irajukukriya sa karo kumail ban. Kinasa kisa ko blika makan. Mumanarel wiwiyakan. Gigarata chaban. Malay tamon god. Chaban men limbakan god and transformer tamor. Ya ye work sample como yung ay kakasawi ya tamor. And some persecution. And some armas kailong gano. Armas uwang u armas chuka melele yuk. Armas kiti nan nga mape. Okay magchaban men wan. Nganan goten boy da chabang ya tami masani ta mepita tayo munti dite aramas kailong kang kacay kapag ki akapag kaide mall ba kaide bigawela kaide sotra men patron okay but so song kama kacha madawame kacay mama wap chesto ka apply jayang ermi menalay ni sa ko plikam. Agi mi biang kakacha pakpaki railakan me pakapakaya. Kakatra wong railakan me ki upuin in SARAWI. As suikala puin jekan. Okay, jay mirnan. So ko plikang pag japatapatang ki Jesus Christ limbag. At just juga kasaleta limbag ang Christ. So imen kakila kay Kitail. So ko plikang mo sa jamimini PADAHK sabong tra. So ko plikang mo PADAHK sabong po ki okay, right, God. As to me, Johnny. Oh, Kitail puinin Jesus. Chay so long. Puinin. Pangkarasaras si Muslim Islam ape. Iray mi sa ugoblikan po iray Muslim Islam ape. Ay kas ko sa yung komo yung ngoy. Kita may ipsapal. Kita may wuwangan ng God. Kita may patangi masa ng God. Mata wiwiyakan. Mata pilipili kan at kasondi kan, mata karakter. Sudra, wan god lale, tayang erat ki sa ukoblikam. Nga tayang erat ki butya ko soya, tagaja wata tame melel. Sudra, wow, ibudire child. Maso jay ibudire child, wan puk SARAWI, wan masa ng god, tayang erat ki sa ukoblikam. Okay? Magkarata Chechuka so goblikamu ya larmas ko Rusia. Para masaman. Mapil patapatang ka masa ng God. Apa amor sutra wakla. Sutra tuweta. Tama Jesus kasik. Pen Jesus pan. God to. Abang ka sa pokola. So goblikamu ka nan hell. Okay? Karata ka sampal. Pues mecha uye papa. Amangi kita lole liki. Sutra mego chaka ko kisang. Kilala na child pa kong Christ, baikiyang. Kilala na child, wawan kiyo asayi, baikiyang. Armay pa unya, patapatak, ay mors, ay wiwiya, ay bilipil, is ngoy, sutuka kasaleta, wan patak, iyang ermi minis okoblikam. Karata na mumotso, tirin ka chay sa okoblikam po. Kailok, okay? Suchuka ke upana. Melel. Chayka ki didi lamalam chaykan me sa okoblikam. Porastriyan patapatang kapuk SARAWI. Among counter chay sa okoblikam. Mapuk SARAWI yasay wukidala atayl maur. Mama masani limbok. Agachakakadra pakapake ismebakpake gitra. Nan madulimao riyasak. Pen
kaunamasani mamai wiya mau kan sutra sibala amparisikan o sadusikan maban sutra yang pot lo na wengkot takot wiya mau ataka ban sibala anaramas aban supernatural power of God me changing us me work it Kitail pa one morengkot me ban sansal okay one morengkot me ban sansal imechapan mangi ki me okay ata mor kap kapareta wa and that tuka mau kun wa mau atuka sakanakan kung waswet lan lain wa kasambale makam gachungkor korongaya como leader en om panene papa nono mianom seri te como leader en momotso mele gachem chun Sarawi megos ko sayang doja bang ya kapung lalyo laleta magcha leadera chasukulang wan achay patangan renne chay laramas okay lang bang ko say sansalcho mangoy leader na momotso ya patapata ko'y pata kimasa ng coach melingan ma wo yo ayap klandiwe ngoyo na yaramas koros memorin deep me loud ay banasa me ischomao okay the one that ako ischomao ako saya tuko mau kun wa mau tronto to kun gotraman one that ako ban sansal sangren morin aramasako me kau wait karena ngoyan so me ikilang failures ikilang sapung jor so ucar luwet ikilang ya itu ikilang mirail pue kia sansala mau masa nang kot sansala mau anta tuko mau so may mau na yaramas ko bambil mau ay panini bambil mau amay suwet abambil suwet mangoy yaramasaman maway buko karanta kasambal malimbak pa sa na tamongyong mamelel pa sa na tamongyong megot mao pa sa ni Kitail chay lapuye papakot mao panggoy po naramas lang may sugang kaisisol na yaraman ko pan sa kaisisol rapan mendaki may sugang mayrong tait mayrong rasyaban buya may sugang mission rasyaban buya so damit chay patanki damit chay maurki ebang porta po patango eo amamorki yoriao Kisi rana na ko pano yata yo. Atra patak yutra, atra morki atra patako yutra. Umagtaban patak, agatra morki waksang. Atraban sujo kilang wa. Nan morin atra panini, o nan morin aramasakan mechalilid, nan wing court. Karitan sa mechakin kilangan aramasapong, teso utrar, puro dog lang child. Ngayon sa may kilang ngaramas sa lalapot, may gut makong iyo. Puwi sa lalapot. Ang sa may kilang pungin sa miya, nang popot, may gut makong iyo. Yamu nampan, aban miya wa, ngoyo ay pot, sudratok pa na. Nakisang ko, kasawi at chay mor, tensonogi, ididi seliyaman, kilang ping Kitail, ama naman Kitail wa Kitail baker, monggot, ama naman Kitail wa Kitail assignment. Magarada chaden sonogi siai te suoi te kailo kape udajo ale sang rengot tame karong komi nan sailogon morwat onan chiang kapayeta pueki kauno bang katungi atra amo mor ai mor mamio wa na tratato mamio wa na tapatak mai budir na chay mor makchawi uwitiki ta chay batangi a chay bang kasik aramasakan me chay patpatakong aban miya wa. Okay? Wa mau kang gay pwede mau. Wa swat kang gay pwede swat. Ngoy leader man, makamakamait ay nanganutok. Okay? Kamkamait tip, kamkamait ay birin kan. Abel tuwedra, aban sansal.
Rena ramasakan me kawit. Karadak chay ko yung kasambal daulul, chaylang aktugadak mong god, wakilanan masa ng god, puchelde, turun tadok. Ani muyo, masa ni ekonompan laktakla. Okay? Tuko pot mesota kin wamao, kin baliti, o laktak tiyang nang kisiniyay. Ako sa yanan hell, ma amumoro ay mor, so to wakilanan masa ng god, so to one masa no, ibudire tail. Kachay ban baliti, laktakla. Karata ko sombal takta usang. Takta pat paybayaw daw sang lale. Armas koros kak padak. Takta bang kasawi ki sokop. Melel wana wiwiya. Agas kasaleta. Kojo ko prangkot. Maso to kasaleta kojo ko prangkot. Chapanasa. Madame che alialisang. Anointing to the Katie and court na tail more. Abang Katie o flow. Magjapatangi o tamorki. A magjapatangi at gesture morki. Chabanki lang, but just come kamora laramas. Rasyopot po ragakter. Abterin mela. Okay? Ragak pokon poeki activity kan me flesh. Många kaperende, social life de. God is spirit. So chanana papa in spirit. Ningen. Ngen. So one ngen and God. Pansansal na child more. Pansansal apani puti nan morin. Ni telar masa chay panay na ito na chay sarawi. Pumaso. Akjaban baliti. Olak takla. Okay? Kasambal daulul. Pwede rin kachal, chonga sili sarawi aba kaperen kan. Nga kaperen. Abjaban priority. En miyawan God. En miyawan tame melel menchegen batangi. Os, poida na chay more. Para mas koros me batabachong kachal. Renyang wah. Amen. God is good. So one. Tame melel one masa ng God. Magchabana soki. So kop. Nakauno yuta tongki. Okay? So kop at so kawid. Mapanso sa kawid na ramas. Ngayay kapag. Siya sansal kita tawag God. Siya buya binay kawid. Yes, siya may isa may karos. Apo may God. En lingaling lay may God. En sansal may God. May kawid o kamarayan. Kaya siya claim me. I-perfect, siya perfect. I-siya miyasa, itipan. Kaun Jesus makakantipay ko Rusya. Karda, gambing kasawi ay maor. Kasawinan maorin rail kan megos ko sa iyang. May kilang ray sa ujar, ging, oeng. Sampo kami michare, imagare tay kilang wa. Rain rail kan marong ay patak, makong ya Jesus. Amen? Chaban men change. Penchakak, chang kinan werin chang wat, olel ni mo yo. Wasako sa iya paliti. Laktakla ng siniyay. Just chamen laktakla, chamen kodang parangking kita. So the bottom line is, matulimawalo. Blessed are those who are pure in heart, for they will see God. Med pairalakan me. Anigamong yung makilakal. Repan klang God. God sa can fail. But God sa reject, God sa suing gitayla. Magchay pilata. Mong yung makalakal. Takot mong yung makalakal. Pakong God. Dito na pakong gitayar.
Pagong aramas, nituang go cha pagong rail. Okay, chakak pen song magtamong yung magalakal. Anso maramas kailong guno. Anso maramas wiyas wadongo. Ta kita tabungi. Ta tabungi limpak. Ta tabungi mag. Tikchaw yung popoil ng kapit dyan na natamong yung kikilangalan chance and biltabuk. Okay? At tawi uya mau kan ban sipala. Ano railakan mesojo wawang en Sarawi. Igaraban Jesus sama sanima rep por palia ke bil kiyang palio. Kuwang en Sarawi kagak 2 extra mile. At mayroong agak loud sang. Irailakan me sojo wawang en court. Paging en Sarawi at ay son sawas so chay kakong me koros. Mau deswet kudong at ay mo chay kakong miya sawas sa child. O druid chabanda ayban coach tadongamen kamau yola okay purging like purge to it wiya muitong kapalakan coach and tadongu pun wiya ikitra biramen kapal ko tak chang biramen kapal ko tak chamon nen la kapagap kiyang coach in return ekam kamawi kitala sang aklapalap ong aktudrup sang so limbak ong limbak. You mean that pure in heart, they will see God. They will see God move. Ma tamong yung mau mangkelekal chabang kilang ko chat tadok. Tadok meduwa kamawi kitala, tadok meduwa biging kitapwi me masani. Okay? Kalangan ng God po na may more. Kapay yung kauno and may po na may more may panini. Alababolang kauno. Watak. Tami wat akong chairman sang wat. May lakan mapchokachta. Matu isu. Isak limalil riyesak. Chaban suta so goblikam. Chaban patangi o morki. Mamor lale. Alala sang. Mamorki. Tacha patangi. Pujete sol goblika mongkot. O atamor pan men kaibui di wana tapadak. Koyo chame banga payata. Awan patako pan poi tanan morin metoto. Lang. Madu isak katak madu soni isak lemao. Jesus masani chalem patongi. Patongi ya. Okay? I'm the true fine. Ngay me kala bendru ko kumail me rakan. Patong ya makistu patong ya kachokak wa me bambatabat. Takot wa me bambatabat. Magamen nom aramasakan ng gutunan wing godro der backslide seli lalapot. Niyam lalapot ang god. One tato nan morin aramasakan bantang. Magasajalalapot, rabang godo kowe. Ganda, fruit that will last. Fruit that will last. Eh nga, aramas mi aray bilibil. Ikaw kiyalalapot ha, ebilata kokola. Abang god kalangan, po ikiyalalapot ha kokola, ababang puroto. Amen? Fruit that will last. Just to the lapot ang kauna, pantatong kung kachay laki sanso. Chay sudra lalapot, wan the dog pon ban, momala. Karada chapan men fruit that lasts, so lalapot. Pokoras makotanan wing God through you. Renyang last. Pokom last. Lasting to it a lalapot. Lalapotong God, lalapotong sapol mamasan, lalapotong papa kauno. Kay bui di wan, masa ng God, pokchate sa ukoblikam. Ramas koros me kodo. Irail me fruits. Irail me wan tatok. Wanam kalkalok. Wanam patapatang. More chikan pot-potonan. Wingo trap-chapan men lalapot. Puren yang lalapot. Okay? Hallelujah. Glory. Kalangan ng God po na may more. Have a blessed day. Name or count Jesus.